Я рада вітаць усіх, хто долучаецца да нашых спрадвечных падарожжаў па краіне. Адсюль з Брэста мы кіруемся наперад у мінулае раёна. По садочку хожу, броня брова хожу, через ліню мамцю, не женатий хожу, через ліню мамцю, не женатий хожу, через ліню мамцю. Прыехалі амаль на самы поўдзень вобласці, спыняемся ў вёсцы Ляплёўка. Якой фальклорнай і гістарычнай спадчынай яна нас здзівіць, будзем даведвацца разам. Зійшов місяць ясний, з двома зірочками, приходить Маруся, з двома дружечками, приходить Маруся, з двома дружечками, приходить Маруся, стала у куточку, прийми мене, мамо, за рідною дочку, прийми мене, мамо, за рідною дочку, так ще не бувало, в книжках не писало, що чужое дитя, та й нею стало, що чужое дитя, та й нею стало, дам тобі, Маруся, коня вороного, очепись од мене, дай сина мого, очепись од мене, дай сина мого, нащо ж мені, мамо, кінь вороненький, я не сподобався, син ваш молоденький, я не сподобався, син ваш молоденький. Все есть. По своему личному опыту знаю, иногда приносишь какую-то песню исполнителю, а исполнитель говорит, это не моя песня. И что бы автор и исполнитель ни делали, песня не получается. И совсем другой случай, когда песня находит своего исполнителя. Тогда все по-другому. Тогда все волшебство, и вполне вероятно, что получится хит. Сегодня именно такая ситуация. Андрей и Дима, приветствую вас в нашей творческой лаборатории «Наперед у минулое». Как вам песня ваша? Добрый день. Привет, Сергей, привет, дорогие телезрители. Песня очень замечательная, нам она очень понравилась. Я думаю, она написана в народной манере, она отлично ляжет на баяны, и мы с удовольствием ее для вас исполним. Какая песня без баяна? Супер! Поэтому начнем запись баянов. Сегодня вся ответственность за аранжировку, большая часть, ложится на вас, поскольку, я знаю, вы прекрасные баянисты, и никто, кроме вас, не сделал бы эту песню лучше. Поэтому давайте пропишем баяны. Мінуў час, як мы ездзілі ў памежную вёску Ляплёўка. Сёння і вы зможаце пазнаёміцца з мясцовым абрадам сыра, паслухаць даўнішнія песні і ўбачыць, як адна з іх на вашых вачах набудзе новае жыццё. Гэтым разам дзякуючы кампазітару Сергею Сухамліну і дуэту «Небаян стайл». «Небаян стайл» – дуэт баяністаў Дмітрыя Пісаніка і Андрэя Даўжэнкі, створаны ў 2013 годзе. Музыкі, лаўрэаты нацыянальных і міжнародных конкурсаў, стыпендыяты спецыяльнага фонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі. У аснове рэпертуару кампазіцыі розных жанраў і стыляў, ад класікі да народных у сучаснай апрацоўцы.
хату. Ми приїхали до вас когось знайти і привезли вам хорошого парубка. И у нас невеста лебедь белая, ну и ваш жених ничего. Проходьте, сядайте. Дякуємо, дякуємо. Будемо починати свадьбу. Сядай, наш Андрюшка, сядай. А ти, сваточку, починай командувати свадьбою. Беріть, благословляйте своїх діток, беріть, і ми разом, і віте молодиї. Разом з нами. Щастя Щастя, здоров'я. и долю. О, Це не то горка, а смачна горка. горілка. Ой. Горка, Володимир! Горка. Горка! Ой, свахо, готовте все в Запорожці на порози. О, а скільки Добрий день в вашу хату. Ми чули весілля тут у вас. Ох, а невеста яка хороша, а жених який красавець. Дай сваха красотуля сидить, яка губи намазала, така хороша. А чи сваха нам приготовила сира чи ні? Побачим, як ви те заспіваєте для свахи. Приїхало весілля, приїхало весілля до мані на подвір'я, ідемо до свахи, сира просити. Приїхала сваха з міста, приїхала сваха з міста із Добріна, з белесеньким сиром, з хорошим сем'янином. Дайте їй пити, їсти, дайте їй пити, їсти, в хорошому місці сісти. Каб вы ведалі, у сярэдзіне 19 стагоддзя ляплёўка ўваходзіла ў склад маёнтка Дамачева, якім валодаў князь Вітгенштейн. У 1875 годзе з цэглы быў пабудаваны сядзібны дом, вакол якога заклалі пейзажны парк плошчаю 7 гектараў. Паводле перапісу тут налічвалася 196 мужчын і 108 жанчын. Ой-ой-ой, сваточки дорогі, а їх так много молодицю, а як я сама дам ради з ними справчатися? То дай сразу сина, і всьо. О, ні. А, бачиш, А я сира не сваха хоче нам. молодая, я сваха молодая, того ладу не знала, вам сира не зобрала. Було страху той лад знати, було страху той лад знати, нам сира зобрати. Я сватами порадилась, я сватами порадилась, горілки попила, бутельки випили, сиром закусила. Казали мені свати, вам сира не давати, я їх послухала, вам сира не зобрала. Конечно, полбутельки влупила вже. Я ненадолго вяртаю вас у часе і прасторы, каб разумелі, абрад сыра уяўляў, калі прыводзіць сучасныя аналогіі, своеасаблівы батл спаборніцтва сварку, дзе з аднаго боку была свацця з боку маладога, а з іншага запорожцы. Запорожцамі называюць кабетаў, не запрошаных на вяселле, таму яны па правілах мусілі стаяць за парогам. Мы ж са свайго боку вас гасцінна запрашаем у студыю гуказапісу, дзе ў згодзе і паразуменні працуюць над новым абліччам даўнішняй песні кампазітар Сергей Сухамлин і дуэт «Небаян Стайл». Спасибо. Давайте сделаем вот еще. У нас перед концом, да, есть очень хорошее место, где вы сможете просто вот показать все свое мастерство. Давайте, пусть там будет сольный кусок. Сыграйте, пожалуйста. Гармония здесь очень простая.
тоника, доминанта, субдоминанта. Да? Это самый народный такой построение песни, поэтому здесь все очень несложно. И сыграйте, пожалуйста, там соло, мы его вставим, хорошо? Хорошо, да. Я думаю, вы в курсе, что баянист в деревне был самым уважаемым человеком. Да, и мы думаем, что мы оправдаем данный статус и будем первыми парнями в городе Минске. Поехали. Було свахо не сважете, було свахо не сважете, людей не смішите, була б така сила, що нам зіраніла. А я людей не смішила, я людей не смішила, смішити не буду. Я сваха приглашена, я сваха приглашена, я за стіл посажена. А ми дівчата зубати, а ми дівчата зубати, будем сира глодати. Ну, вже не знаю, чи дам ради я з вами сперечатися. Давай, Ой, Сіра, сваху. а не буду до кінця, до кінця. Ми все одно переспіваємо. Мы залетали ў ляплёўку, каб убачыць унікальны абрад сыра, які ладзіцца толькі ў гэтай вёсцы. У 1886 тут у ляплёўцы працавалі вадзяны млын і лесапільня. На той час насельніцтва павялічылася і складала ўжо 614 чалавек, якія месціліся на 51 двары. Амаль праз дзесяцігоддзе млыны было ўжо 2. Да таго ж з'явіліся школа, хлебазапасны магазин, карчма. Дівчата, компаночки, ідіте на таночки, цицьками потрасіте, а сваху не дуріте. Ай, потрасемо, бо є чим. Давайте, А дівчата. потрасемо. А покажіть І їм. тут я не Вену музикальний краков'яка. Свати, де ви їх таких знайшли? Сват, прийдеться віддавати. Давай. О, зараз А не побачимо. чи ви те дасте того сира подняти? Ото я то побачу. хороший. О, сир. Отут хороший, а тут ще Ото хоріший. хороший. Ой, подождено, запорожці. Недаром Ой, всі не музиканти, недаром каміння не наклали. Ну, Але ж хватить вас. подивіться, і ковбаска, і горілка, сир. Все є. Ох, а горілки скільки наклали. А ковбаска яка хороша. От і гуляйте. Ну от і що, гуляйте. давайте. Співаємо, дякуємо, дякуємо, свахи. Дякую. Дякуємо, свахи. Дякуємо, свахи, за сира. Дякуємо, свахи, за сира. Дай їй Боже сина. Як ясно є сонце, що світить у воконце. Ізноўку мяняем накірунак з ляплёўкі, вяртаемся ў мінскую студыю. Варта зазначыць, што ў сваце выбіралі жанчыну вясёлую, дасціпную, з добра падвешаным языком. І калі запарожцы трымалі на мэце заваяваць у песенным спаборніцтве кошык з прысмакамі, у тым ліку і сырам, адсюль і назва абраду, то сваце знаходзіла розныя адгаворкі, каб толькі не аддаць ім сыр. Нам жа самы час аддаць належнае сённяшнім героям Сергею Сухамліну і дуэту «Не баян стайл». Зазірнем да іх, а пасля вернемся ў ляплёўку. И на коду. Отлично. Все хорошо, ребят. Переходим к вокалу. Спасибо большое. В общем, все наши поклонники-то знают, что мы баянисты. Для нас вокал это дело новое. Да, надеемся, что Вы поймете. всем понравится. Ребята, поскольку песня явно застольная, это одна из тех песен, которую с удовольствием поют все за столом, я предлагаю вам особенно не заморачиваться и спеть эту песню именно в застольном таком вот стиле. Мы постараемся. А как эту песню спели бы вы, если бы вы гуляли на свадьбе, либо на любом другом мероприятии, на которое вас пригласили? Договорились. Окей. Хорошо, давайте пробовать.
Недалеко села, у лісі за бродом, ой, там стояла хата з краю, з Калакутським родом, ой, там стояла хата з краю, з Калакутським родом, а в тій хаті жив такий хлопець, що церкви боявся, ой, він нікому не потрібний, а для сина здався, ой, він нікому не потрібний, а для Клима здався, а здався він для того, що є дівка в його, ой, Клим кобилу запрягає, до вінцю їх заправляє, ой, Клим кобилу заправляє, до вінцю їх заправляє. То вам, діточки, і тобі, Андрушенька, коліно, щоб ти Настеньку поцілував коліно. Ти думаєш, що? Цілуй. Ай, коліно! Молодой Цілуй коліно! Тобі, Настенько, даю 2 цибулі, щоб ти свекрухи не показувала долі, бо я ж теж свекруха. А тобі, Андрушенька, даю спічки, щоб ти не ходив до чужої молодички. А ще даю вам 2 пробки, щоб вночі не відвертали друг од друга попки. А ще даю гроші на путо, щоб у вас вночі завжди було круто. А ще даю гроші на 4 канти, щоб у вас було 4 сини і всі музиканти. Маецца пра паходжанне назвы ляплёўка вось такая легенда. Некалі стварыў Бог людзей, але нечага не дагледзеў. Хочуць яны паесці, а посуду не маюць. Спрабавалі з дрэва ды каменя вырабляць, але ж на агні ў такім посудзе не згатуеш. Зірнуўся вышні ўніз і ўбачыў, як дзеці на беразе рэчкі з мокрага пяску жывёлаў ды птушак лепяць. Узрадаваўся, пачаў камякі мяць ды думаць, куды б іх на зямлю кінуць, каб людзі знайшлі. Глянуў, ідзе марудна па беразе нейкі чалавек. Раззлаваўся Бог на гультая, ды шпурнуў яму пад ногі кавалак глею. Але вясковец вочы заплюшчыўшы, пазяхнуў і яго пераступіў. І раптам пачуў магутны голас: «Куды ты, боўдзіла, прэшся? Я ж табе гліну кінуў». Нагнуўся тады мужик, пачаў у руках мяць ды прымаўляць: «Сапраўды лепіцца, добра лепіцца». З таго часу пачалі людзі посуд з гліны вырабляць, а вёску сваю назвалі Ляплёўка. Їде батько получину, получину, ха-ха, а син їде по дівчину, ой ля-ля. Питається батько в сина, оха. Питається батько в сина, оха-ха, що коштує та дівчина, ой ля-ля. Питається батько в сина, оха-ха, що коштує та дівчина, ой ля-ля. Що коштує, треба дати, оха. Що коштує, треба дати, оха-ха, господиня буде в хаті, ой ля-ля. Що коштує, треба дати, оха-ха, господиня буде в хаті, ой ля-ля. Ех, топну ногой, де притопну другой. Скільки я не допочу, все равно скакать хочу.
Хорошо, соло получилось у нас круто. Давайте сделаем концовочку какую-нибудь. Какое-нибудь крутое арпеджио на концовку. Будет очень к месту. Отлично, спасибо, записано. Спасибо большое, Сережа. Мы, в свою очередь, все, что могли, то сделали. Исправить уже ничего невозможно, поэтому слушаем вместе, наслаждаемся, радуемся. Всем добра, улыбок, хорошего настроения. Сёння нам пашчасціла ўбачыць унікальны вясельны абрад сыра, што ладзіўся менавіта ў ляплёўцы на Берасцейшчыне. Цяпер застаецца ацаніць вынікі супольнай студыйнай работы кампазітара Сергея Сухамліна і дуэта «Небаян стайл». Слухаем, як адгэтуль будзе гучаць прыгожая народная песня «Па садочку хожу». І сустракаемся праз тыдзень. Паедзем у самую старую вёску Бярозаўскага раёна. Якую? Дачакайцеся, даведайцеся. І яшчэ нагадаю, усе песні і абрады ў нескарочаным варыянце можна ўбачыць на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. По садочку хожу, коня в руках вожу, через рідню мамцю не женати хожу, через рідню мамцю, через рідню сестру не можу Марусю додому привезти, не можу Марусю додому привезти. Зійшов місяць ясний з двома зірочками, приходить Маруся з двома дружечками, приходить Маруся, стала у куточку, прийми мене, мамо, за рідню дочку. Так не бувало, в книжках не писано, що чужоє дитя та й ріднею стало. Дам тобі, Маруся, коня вороного, отчепись от мене, дай от сина мого, отчепись от мене, дай от сина мого. Зійшов місяць ясний з двома зірочками, приходить Маруся з двома дружечками, приходить Маруся, стала у куточку, прийми мене, мамо, за рідню дочку. Нащо мені, мамо, кінь ваш вороненький, як мені сподобався син ваш молоденький. Вийшла Маруся з хати, стала на порозі, обнялась дружками, полилися сльози.